Oh, oi, oi. Well a ti. Lu comprendes ti il meglier durant la musica en ina stanza tot russeivel ni forsa cun cantar co che ti lesses emprender. Per exempel siat g siat minus siatonta siat doi. Boah, sai buc con bein che quei funcziuna. Denton emprender sans buc mo cul nas el cudisch, mobein era cun igl ella natira. Perquei vegn accumpignau ina scola da Favugn. Affons dalla scola privata Vita Allegra han oz scola el liber. Els fan in'excursiun e van per cristallas. Avon che va liber vegn declarau las utensilias ch'ei drova. Wer weiß noch, was das ist? Der Klufthaken. Mit dem können wir ganz fein an den Quarzbändern arbeiten. A quels grevs uaffens portan ils affons sezs dil cuolm siadò. La scola cun nov affons fa fetg savens instrucziun da scola o el liber. La finamira ei da veser, udir e sentir tut quei che dat ella natira e da schia emprender ina massa. Der Busch, der so stachelig ist, nicht da dran festheben, wenn er ausrutscht, das tut auch weh. Wacholder. Scola integrauter, mo tgei plai propi meglier? Scola el liber ni en stanza da scola? Io eigentlich tutta mia scola bugen ira oder da ed endadens. Il special vid la scola Vita Allegra ei ch'ils affons han mintgamai mo in tema sur pliras jamnas. Vid quei tema lavuran ils affons en differentas modas e manieras. Heute sind wir einfach praktisch unterwegs. Sie tun es zuerst einmal erleben bei uns. Das ist ganz wichtig und wir gehen dann ab morgen in den nächsten 2 Wochen vertiefen wir die Entstehung der Kristalle, das Wachstum der Gebirge, welche Lebewesen leben dann da in diesen Gebirgen in Graubünden. Sco en scola vegn cheu teniu si det e fatg ina massa damondas. Mo senza tabla e scalin da scola. Oz emprendan els tut quei ch'ha da far cun cristallas. Und in diesen Hohlräumen drin wachsen dann die Bergkristalle. Els affons emprendan els differents tips da cristallas, lur fuormas, colurs e naua ch'ins anfla ellas. Tgei bellezia! Speronza anflein nus era oz da quels scazis. Ei va teis il cuolm siadò ed ils affons emprendan da parter en lur forzas e da ver ina buna passentincla, lur instrucziun da sport. Finalmein dumagnau sisum. Els affons ein plein tensiun e van a catscha dallas empremas cristallas. Mirar, scavar, vegnir tschufs e cun empau cletg e anflar in ni l'auter spitg che terlischa. Ussa hai jeu aunc buc bia anflau. Quels ein duas cristallas, manegiel jeu. Els biars dils affons han schon empleniu bein lur zichet cun cristallas. Also ganz viel Edelst also Kristall haben wir gefunden und sonst haben wir eigentlich gar nichts mehr gefunden. Also ja, Kristall und ich habe noch ein bisschen Katzengold gefunden. Ich habe einen farbigen Stein gefunden und auch schöne Kristall und auch einen gelben Kristall. Ich habe nur ein paar gefunden und eigentlich habe ich schon genug daheim. Schon mal schauen. Siehst du, der ist direkt da am Fels. Nimmst du die Grübel? Genau. Langsam. Weil das ist hier ein Quarzbändchen. A tuttenina dat ei la detga surpresa ord quella veina da quarz. Wow, so etwas habe ich jetzt rausgenommen. Neunavon vegnan ina pli biala cristalla che l'autra, ina vera sensaziun. In mument ch'els vegnan mai ad emblidar. Das ist eben genau das. Sie lernen fürs Leben. Sie werden sich immer an den Tag erinnern, an die gemeinschaftliche Situation, die Kristalle, die sie dort aus dem dunklen Erdreich geholt haben. Das ist eben der Lerneffekt und nicht, dass sie eigentlich etwas auswendig lernen und nachher müssen wiedergeben und einfach das gelernt haben, um es wiedergeben. Das bleibt nicht, das bleibt. Poh, che bialas cristallas e che massa emoziuns tiels affons. Emoziuns che gidan da tener endament quei bi mument per arcunar quel profund el tschurvi. Mo tge schabegia el tschurvi che nus emprendin caussas? E co fagein che quei resta? Aint il tschè, güst davo as ögls, vain no umans ün tscharvè. Quel organ grisch chi tschütta ora ün pa sco üna nusch plain fodas es quasi al schef da nos corp. El dà scumonds e tschütta cha tot gira e funcziuna. Dain ün sguard plü precis süllas trais parts principalas da quista gronda nusch grischa. Al tscharvè grond, al tscharvè pitschen ed al uschè numnà büst cerebral, la pü veglia part da nos tscharvè. Ma ün davo l'oter. Cumanzain cul büst cerebral. Quel es responsabel per tot quai chi va automaticamaing. Per exaimpel trar il flà, al batter cor, digerir e verer minisguard la sonda saira. Dimena, tot robas che nu fain sainza insomma stuvair pensar landervia. Lura al tscharvè pitschen. Quel güda da tgnair l'equiliber e coordinescha nos movimaints. Scha tü dozzas uossa cuort tes dus bratschs, ho hop, lura va quai tras il tscharvè pitschen. Grazia, tscharvè pitschen. La plü gronda part del tscharvè es però, co cha'l nom disch eir fingià, il tscharvè grond. Quel elavura nossas impreschiuns, dimena quai cha no vezzain, savurain, dodin ed uschè inavant. Ed eir nossas emoziuns. Voul dir, scha no vain temma, plaschair o scha no eschan trists. El es però eir al magazin per tuot nossa savüda. Al vaira supercomputer, nos tscharvè. E lura amo ün chi fa permanent updates. Al tscharvè sa nempe eir adüna imprender nouva roba e tgnair adimmaint üna pruna. Quai funcziuna uschè. Aint in nos tscharvès vain no blerischmas cellas da tscharvè, nomnadas neurons. E tanter quellas daja punts, nomnadas sinapsas. Sche noi prendain nossa agid da nov, fa nos tscharvè novas punts, novas sinapsas. Cun repetiziun, ma eir cun novas emoziuns e movimaint, pon quistas sinapsas lura gnir adüna pü grondas e pü fermas. Ed uschè gnana adimmaint alch per dal bun. Perquai vaglia, pü suvent cha no repetin alch e melder cha no tgnair adimmaint. Pü suvent cha no repetin alch e melder cha no tgnair adimmaint. Pü suvent cha no repetin alch e melder cha no tgnair adimmaint. Pi savens che nus repetin zatgei e meglier che nus tenin endamen noi. Denton buca mo repetiziun ei zatgei che gida, sche nus emprendin zatgei niev cun moviment e plascher, sche lu resta quei segir è per adina. A nus vein viu avon las scolaras e scolars da Favugn che han anflau cristallas. In di pli tard havein lu aunc fatg ina viseta en scola e marau co l'instrucziun cun cristallas ei ida vinavon. Anavos dalla greppa, cun fatschas e mauns giobers, vegn ils affons la damaun en scola. Las regurdientschas dad ier ein aunc frestgas ed empriu han ier ina massa. Ich habe gelernt, dass Kristall brauchen über Millionen von Jahren, bis sind sie mal richtig schön. Ja, dass, dass, es, dass die so schön können werden. Dass sie sehr, sehr schön in Regenbogenlicht aussehen. Dass sie nicht nur in einer Farbe können sein. E cun tut quels bials scazis en scola entscheiva l'instrucziun. A lezza ha per las proximas jamnas adina da far cull'excursiun da cristallas. Wir haben jetzt nochmal genau geschaut, was wir gefunden haben gestern und was es auch sonst noch zum Finden gibt. Wir haben die Formen nochmal genau angeschaut und werden jetzt nochmal abtauchen in ein Büchlein, wo sie dann nochmal die Ausrüstung wiederholen, was wir alles dabei haben und dann konstruieren, die geometrische Formen nochmal genau anschauen oder eine Geschichte verfassen, wo sie ihre Erlebnisse nochmal verschriftlichen können. Und das ist dann der theoretische Teil, wo mit der Schule zu tun hat. Auch. Bia scola paia, en fuorma da magliar, geometria, scriver e tadlar tier. Propi scola cun ed entuorn cristallas. Grazia a quei mix da scola ed excursiun resta la nova savida speronza aunc ditg els tschurvians da tut ils affons dalla scola Vita Allegra da Favugn. Pia, oz vai ei aunc priu zatgei. Mo cun seser en in liug e leger ora dal cudisch funcziuni è buc adina quei emprender. Perquei enstagl leger sur dal Grischun, mandi jeu oz a mirar il Grischun. Tschüss, fai bien!